Homme, es-tu capable d'être juste? C'est une femme qui t'en fait la question. Tu ne lui ôteras pas moins ce droit. Dis-moi, qui t'a donné le souverain empire d'opprimer mon sexe? Ta force, tes talents? Observe le Créateur dans sa sagesse. Parcours la nature dans sa grandeur, dont tu sembles vouloir te rapprocher, et donne-moi, si tu l'oses, l'exemple de cet empire tyrannique. Remonte aux animaux, consulte les éléments, étudie les végétaux, jette enfin un coup d'œil sur toutes les modifications de la matière organisée et rends-toi à l'évidence quand je t'en offre les moyens. Cherche, fouille et distingue, si tu le peux, les sexes dans l'administration de la nature. Partout, tu les trouveras confondus. Partout, ils coopèrent dans un ensemble harmonieux à ce chef-d'œuvre immortel. L'homme seul s'est fagoté un principe de cette exception, bizarre, aveugle, boursouflé de science et dégénéré dans ce siècle de lumière et de sagacité, dans l'ignorance la plus crasse, il veut commander en despote sur un sexe qui a reçu toutes les facultés intellectuelles. Il prétend jouir de la révolution et réclamer ses droits à l'égalité, pour ne rien dire de plus. Si je peux. Comme on cueille une boucle sur un pull de laine, comme on dégagerait le lobe d'un enfant, un regard entendu entre deux inconnus. Si je peux. Percer un front soucieux vers la cime d'un chêne. En un mot, une note, une courbe, un cheveu. Ma vie sera moins vaine. Si je peux. Mais je n'ai rien. Rien à dire en poème. Que le ciel de bruyère comme fond de mes rêves, que mon regard étrange sur les nappes, les miettes, que l'attente d'un monde qui me correspondra, que le pied dans la porte quand la ville se ferme, que les yeux des syllabes aux moments incongrus, que le silence à table qui me dit « tu es nu ». Quand la ville se ferme, j'attrape un nénuphar. Je dégote un phonème qui erre au coin du soir. Je leur fais un harem de faïence et d'été, où ensemble ils avancent dans un foin déluré, pédalent en tandem sur un lit de fortune. Même les chicomblèmes envient leur alliance. Et quand brille la dune, pousse la vague noire, je les plante en silence dans un box allumé pour appâter la lune en attendant les clés. Amour, bat la mesure, quelques accords et mon cœur est saisi. Te rappelles-tu du bleu du ciel si clair, si dur, qu'il aura tranché le fil monotone de mes matins pour écrire liberté sur mes deux oreillers? Je cours à perdre haleine, je presse mes paupières à la surface du rêve qu'on a eu l'audace d'esquisser tous les deux. Pas sans toi, jamais sans toi. Qu'il m'enterre, qu'il m'oublie, j'hurlerai ton nom
comme on hurle en naissant. Je déchirerai leur voile à la recherche de ta lumière. Je couvrirai de baisers toutes ces années sculptées sur ce visage, ta sueur et tes larmes et tes éclats de rire. Rappelle-toi, mon amour, nos ailes légères et leur rage de plomb, nos doigts entrelacés sous les draps de Malines. Rappelle-toi, mon amour, nos étreintes si fortes, nos lendemains fragiles, nos promesses murmurées dans les plis de nos nuits. Rappelle-toi, mon amour. Rien n'est plus radical que de baigner dans la joie de s'aimer. Et rien n'est plus éternel que l'empreinte lumineuse laissée par l'allumette craquée dans le noir. L'égalité, je vous le disais précédemment, n'est pas la similitude. Un mérite égal ne fait pas que son propre eux-mêmes emploi, et pour nier la supériorité de l'homme, il lui suffit de lui confier des attributions domestiques de la femme. Pour nier l'identité des facultés de la femme avec celles de l'homme, il suffirait de même de lui confier les fonctions publiques viriles. Dieu serait injuste s'il eût forcé la moitié du genre humain à rester associée éternellement à une moitié indigne d'elle. Autant vaudrait l'avoir accouplée à quelques races d'animaux imparfaits. À ce point de vue, il ne manquerait plus aux conceptions systématiques de l'homme que de rêver, pour suprême degré de perfectionnement, l'anéantissement complet de la race femelle et de retourner à l'état d'androgyne. Et quoi? La femme aurait les mêmes passions, les mêmes besoins que l'homme, elle serait soumise aux mêmes lois physiques et elle n'aurait pas l'intelligence nécessaire à les répressions et à la direction de ses instincts. On lui assignerait des devoirs aussi difficiles qu'à l'homme, on la soumettrait à des lois morales et sociales aussi sévères, et elle n'aurait pas un libre arbitre aussi entier, une raison aussi lucide pour s'y former. Dieu et les hommes seraient ici en cause. Ils auraient commis un crime, car ils auraient placé et toléré sur la terre une race dont l'existence réelle et complète serait impossible. Si la femme est inférieure à l'homme, qu'on tranche donc tous ces liens, qu'on ne lui impose plus ni amour fidèle, ni maternité légitime, qu'on détruise même pour elle les lois relatives à la sûreté de la vie et de la propriété, qu'on lui fasse la guerre sans autre forme de procès. Des lois dont elle n'aurait pas la faculté d'apprécier le but et l'esprit aussi bien que ceux qui les créent seraient des lois absurdes, et il n'y aurait pas de raison pour ne pas soumettre les animaux domestiques à la législation humaine. Les femmes reçoivent une déplorable éducation. Et c'est là le grand crime des hommes envers elles. Ils ont porté l'abus partout, accaparant les avantages des institutions les plus sacrées. Ils ont spéculé jusque sur les sentiments les plus naïfs et les plus légitimes. Ils ont réussi à consommer cet esclavage et cet abrutissement de la femme qu'ils disent être aujourd'hui d'institutions divines et de législation éternelle. Gouverner est plus difficile qu'obéir. Pour être le chef respectable d'une famille, le maître aimé et accepté d'une femme, il faut une force morale individuelle. Les lois sont impuissantes. Le sentiment du devoir, seul frein de la femme patiente, l'élève tout à coup au-dessus de son oppresseur.